fadlillah wa nikmatillah wa la ilaha illallah wa Allahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Illahi anta maqsudi wa ardaka matlubi a'atini mahabbataka wa marifataka. Dibayarkan Qur'anum Syekhuna wal Musyidina Syafi'ah dari zaman Syekh Muhammad Abdul Bawah Satu Masul Qaddas Selasir. Urang munajat ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga guru urang pengersa Allah Qaddas Selasirah senantiasa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ditambih-tambih umur dunianya, amin. Ditambih-tambih kesehatannya, amin. Dikucurkan, dilimpahkan kemuliaan, karamah, barokahnya untuk kita semua. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya Allah ya rabbal alamin. Kedua, untuk Umi Siti Fatimah, cucu cicit keluarga besar Sirna Rasa, semoga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa ditambah-tambah umur dunianya, ditambah-tambah kesehatannya, senantiasa dicurahkan karamah barokah di silsilah thariqah qadiriyah naqsabandiyah mansuriyah yasin rasa wa binusus syekhuna wal musyidina syafi'ah dari zaman Syekh Muhammad Abdul Bawah Satu Masul Qaddas Selasirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabil khusus untuk Syekhul Hajat Bapak Ade Taufik sekeluarga, alhamdulillah beliau senantiasa mengamalkan zikir yang satu, zikir yang agung, kalimat la ilaha illallah. Alhamdulillah. Semoga Syekhul Hajat Bapak Ade Taufik sekeluarga senantiasa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala diberkahkan umur dunianya, amin. Amin. Diberkahkan kesehatannya, amin. Senantiasa dicurahkan oleh pangeran Allah Qaddas Selasirah kemuliaan, barokah dan karamahnya untuk keperluan di dunia wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya Allah ya rabbal alamin. Untuk ikhwan akhwatul qadiriyah maksabadiyah mansuriyah yasin rasa yang saya muliakan, semoga kita semua senantiasa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala diberkahkan umur dunianya, diberkahkan kesehatannya, senantiasa tercurah karamah barokah guru agung Syekh dari zaman Syekh Muhammad Abdul Bawah Satu Masul Qaddas Selasirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah singkuring tiasa lengkap deui kabumina Bapak Ade Taufik. Alhamdulillah tos sabaraha kali dina manakib singkuring diundang ku anjeunna dina maulid dina acara ieu teh teu daekeun kapangan. Nah, informasina ti pakikina loba teuing sare. Jadi informasina teh dina ngimpi. Alhamdulillah ini mata hudang anjeunna teh. Jadi babejana bari ngomong bari hudang gitu teh sare. Alhamdulillah sing beuring jadi ngadenge lamun hudang mah. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Banyak orang kata pangarsa Allah Qaddas Selasirah, banyak orang bertanya kenapa di dalam thariqah ada talqin zikir. Ya, kita juga sering bertanya kenapa masuk thariqah harus ditalqin zikir. Ada yang tahu? Ada yang tahu tidak? Kalau ada yang tahu gantiin saya ceramah di sini.
Kata pengarsa bawah kota Selasirah, thariqah itu diawali oleh talqin zikir. Barang siapa yang sudah mendapatkan talqin zikir, maka thariqah. Thariqah itu adalah wasilah dari perkumpulan yang mempunyai guru mursyid sampai kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitabnya bukan thariqah, tapi mentasawufkan seseorang yang mendapatkan guru secara wasilah. Nah itu, maka thariqah itu memegangnya ketasawufan. Maka thariqahnya ada thariqah sadili, ada thariqah qadiri, ada thariqah qadiriyah, naqsabandiyah, mansuriyah. Nah yang kita lagi geluti di dalam ibadah, yang kita jalankan di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu. Hanya thariqah qadiriyah, naqsabandiyah, mansuriyah, layasinalah yang ada kalimah talqin zikir. Nah, kalau yang lain adalah ada talqinnya tapi hanya jahar. Ada yang menyebutkan Allah, ada yang menyebutkan hu, ada yang menyebutkan ya Allah, ada yang menyebutkan Allah, dan ada yang menyebutkan Allahu Akbar. Itu thariqah yang lain. Tapi di dalam thariqah Qadiriyah, Naqsabandiyah, Mansuriyah, Yasinalasan ada kalimah yang dijaharkan, kalimah yang paling agung, kalimah yang paling tinggi, kalimah yang paling utama adalah la ilaha illallah. Itu di dalam thariqah Qadiriyah, Naqsabandiyah, Mansuriyah. Maka di dalam tasawuf ini dibahas oleh pengarsa Abah di dalam kitab menjawab 160 pertanyaan tentang agama. Di dalam buku kitab pengarsa Abah di dalam kitab 165 pertanyaan ada pertanyaan menguraikan tentang tasawuf. Maka di sini kenapa tasawuf ada talqin zikir di dalam thariqah Qadiriyah, Naqsabandiyah, Mansuriyah? Apa maknanya di dalam tasawuf? Yang pertama adalah fa. Diartikan oleh penulis sahabat, fa itu adalah taubatan. Taubat. Maka orang yang ingin bertobat harus bertasawuf, harus mempunyai thariqah. Ada ulama yang lain menyatakan, hei lamun orang yang salat, lamun orang yang zikir, lamun orang yang segala rupa ibadah, orang kudu diawali taubatan nasuha. Tapi di mana di sini dibahas tentang fa-nya adalah taubatan, karena nasuhanya mencari jalan kemursidan. Kalau kita yang sudah mendapatkan talqin zikir, yang sudah masuk di dalam berthariqah, maka kita sudah tidak bisa mengatakan taubatan nasuha. Apa? Sudah lagi berjalan, sudah di tempatnya, sudah mau sampai. Kata pengarsa apa mau sampai di dalam Yasin yang paling ujung dan akhir ayat Yasin apa? Ilatul jahun. Itu kata pengarsa apa? Kalau belum nyampe ke situ, maka disebutkan ada yang taubat sambal, ada. Itu. Kenapa di dalam Pak disebutkan taubatan? Apa? Orang kata Allah Subhanahu wa taala berbohong bahkan dapat ampunan. Semua perkara dosa yang di muka bumi ini pasti dapat ampunan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala? Perkara satu dosa yang tidak diampuni oleh Allah. Apa? Nah, ini. Maka di dalam tasawuf Pak-nya itu adalah taubat. Barang siapa yang bertasawuf, maka sesungguhnya orang itu sudah menyempurnakan ketaubatannya kepada Allah Subhanahu. Apa dosa yang tidak dimaafkan oleh Allah dan apa dosa yang tidak akan sampai kepada Allah? Maafnya apa? Goflah. Lupa kepada itu dosa yang tidak akan sampai kepada Allah ampunannya.
Maka di dalam thariqah bertasawuf, maka talqin zikir paling utama pintu ketasawufan. Pintu masuknya ke dalam thariqah apa? Taubatan. Apa? Mendapatkan ingat kepada Allah. Maka ditalqinkan kalimat la ilaha illallah. Itu apa? Perkara semua perdosaan. Kenapa ada perkara dosa? Kita berbohong, kita selingkuh. Tuh. Apa? Perkara apa dosa itu? Karena kita lupa. Hati. Jangan dilupa-lupain Pak Gigi. Pulang kesini nengok ke jalan yang lain. Maka bila mana kita melakukan kesalahan, melakukan dosa, berarti itu adalah lupa. Orang thariqah, kalau misalkan geus ditalqin, geus penangkeun perjalanan tasawuf dinapana taubatan, lamun dihajakeun eta mah lain lupa. Jadi maka naon? Dosa nu paling gede poho ka Allah. Dosa nu paling gede teh nyaeta goplang. Poho ka Allah. Poho ka Allah mana cukup ngadeng aja geus mau salat. Moal salat. Nalika rek maling oge da poho ka Allah. Coba lamun inget maka Allah naon di dinya. Geus jelas ku Allah Subhanahu wa taala diciptakeun paling pertama manusia jeung jinna naon angin ibadah. Ieu nyopet ibadah lain tuh. Oh jadi nyopet lamun urang teu goblok ka Allah, lamun urang dibere eling ka Allah. Maka tasawuf itu jalan untuk orang-orang yang ingin taubat. Kata pangarsa apa? Taubat itu berhenti melakukan yang salah. Nah dibahas lagi oleh pengarsa Abah kemarin ke saya. Taubat itu kiai bukan hanya perkara dosa saja, bukan hanya perkara pekerjaan saja. Taubat itu semua wa muhitun, kata pengarsa Abah. Apa? Keseluruhan yang ada di dalam diri kita. Maka kata pengarsa Abah apa? Ayeuna ku zaman pangarsa si goblok corona, suruh pengarsa Abah asup kana awak. Naon lamun dibere taubatan tina tasawuf talqin zikir, maka berhenti penyakit itu masuk ke dalam badannya. Talqin zikir teh lain sakareta mul sakabehna ditobatkeun. Nu aya penyakit dina dirina talqin zikir panyakit teh eureun. Kata pangarsa apa? Taubat itu berhenti. Tah lamun ditalqin teh sakabeh nu diawak urang teh dihentikeun ku Allah. Eta tentang jalan talqin zikir paling utama mengambil ketaubatan nasuh, taubatan yang sungguh-sungguh, bukan hanya taubatan yang sambal. Kamu nanya coel namanya apa David? Nah itu. Maka di dalam yang pertama itu ketasawufan itu adalah taubat. Maka kalau ada yang ngajak, ayo urang ka Abah, rek naon ka Abah? Talqin zikir. Naon talqin zikir teh? Taubat. Talqin zikir teh taubat. Itu taubat. Mane moal taubat? Moal urang mangkeweng tobatna syukur atuh. Itu. Maka urang ngajak dulur urang, tetangga urang, kolot urang, pamajikan urang, kita naon? Kita taubat. Itu Pak Taufik. Alhamdulillah. Jadi tobat kepada siapa? Bukan tobat kepada perkara-perkara dunia, tapi tobat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Perkara kalau sudah mendapatkan talqin zikir, kita lagi makan buah menjadi ibadah, apalagi kita sholat, apalagi perkara ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu. Buah yang nikmat kata pengarsa Abah, buah yang manis, buah yang bagus. Nomor satu kata pengarsa Abah buah rasanya, tapi bila mana di dalam hatinya goblok, tidak ingat kepada Allah, kenikmatan itu akan menjadi penyakit. Kenapa? Sudah jelas di dalam hadisnya Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan buah-buahan, pohon-pohonan semua. Allah Subhanahu wa ta'ala menyimpan di dalam ruhnya pepohonan dan buah-buahan illa bizikrillah, senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu. Itu buah berzikir anu ngadaharna goblok
Maka naon talqin zikir bakal ngajadikeun berkah. Naon nu tadi buahna urang dituang teh naon da buahna geus qodrat ti Allah tina asalna ila bizikri, senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu dimakan oleh orang yang senantiasa zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka buah itu akan menjadi syafaat. Apa syafaatnya? Menyehatkan tubuh kita, yang lapar menjadi kenyang, yang lemah menjadi sehat. Nah ini ya saudara siapa? Maka pengolahan ila bizikrillah fainul qulub. Naon bila mana mengucapkan lisannya kalimat la ilaha illallah, di dalam hatinya senantiasa ingat kepada Allah. Semua kata pengersa apa? Jangankan manusia, jangankan jin, jangankan malaikat, seluruh ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala akan senantiasa menjadikan keberkahan di mana kita berpijak, di mana kita berjalan, di mana kita diam, senantiasa akan memberikan keberkahan di dunia wal akhirah. Itu kenikmatan dalam zikir. Zikir ini manfaatnya hebat. Kata pengersa apa? Pada sebuah sirah. Kalau ada seorang ikhwan yang sudah mendapatkan talqin zikir benang ku corona keluar dari Islam, bubarkan thariqahna. Kenapa? Saya membuktikan sendiri lewat paipon talqin zikirnya juga. Tidak langsung berhadapan kieu, tambungan sieun ku corona mah. Lewat paipon kuring oge. Begitu bayar bapak manehna dumuk diponis corona. 12 hari kuduna di karantina. Begitu mendapatkan talqin zikir kalimat la ilaha illallah, apa? Seminggu pulang beres, katanya nggak ada, penyakitnya hilang. Ternyata naon? Ternyata apa? Ternyata penyakit juga bila mana sudah mendapatkan di dalam tasawuf taubatan yang paling pertama, maka penyakit itu pun akan pergi meninggalkan. Kenapa? Ada di dalam faknya taubatan nasuh. Taubatnya mengikuti perjalanan seorang guru yang sampai kepada Allah Subhanahu. Kalau kita tidak punya mursyid, kalau kita tidak berthariqah yang namanya tasawuf, bila mana kita mengucapkan orang marek tobat ke Allah taubatan nasuha, sedangkan tidak nake naon menunjukkan perjalanan seorang kesucian yang soleh sampai ke hadratu Allah Subhanahu. Maka bila mana orang yang belum pernah talqin zikir, bila mana orang yang tidak mempunyai guru mursyid, taubatnya taubat bohong. Bohong taubatna oge. Jadi ayatna geus jelas, taubatan nasuha, mencari perjalanan orang-orang yang soleh sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayeuna urang ujug-ujug datang ka musala we maek taubat we. Gitu. Emang urang rek dianjeurkeun ku musala. Kumaha musalana digusur. Taubat terjadi meureunna. Nah itu. Maka begitu kata pengersabah, bila mana kita tidak mencari guru mursyid yang hidup, mursyid yang berbicara, mursyid yang menunjukkan kita kepada Allah Subhanahu. Tobat kurang teh moal tepi, da boro-boro tepi atuh nyaho jalan ge henteu. Tobat teh nu kos kumaha? Banyak orang yang menyeritakan tentang taubatan, tapi apa? Tidak tahu taubat itu apa. Tapi orang thariqah sudah dibahas oleh pengersa Abah abi maluba dosa, Abah abi mangarbohong wae, abi mangieun dosa wae, cek Abah naon? Taubatan itu meninggalkan perkara yang sudah dilakukan, perkara yang jauh. Nah itu, maka nikmat di dalam berthariqah. Maka kalau belum mendapatkan talqin zikir, belum mempunyai seorang mursyid, taubatannya taubatan bohong, ada yang mungkin diri seorang. Kenapa? Tidak tahu kurang kudu kumaha taubatna subhanallah. Maka berthariqah itu adalah penting. Maka di dalam Islam itu tingkatan syariat, hakikat, tarekat, makrifat. Itu di dalam syariat sudah dijelaskan. Bersyariat apa? Bersyariat ketemu sahabat yang paling minim aja. Kita mau ibadah. Daek sholat cek apa oge syariat teh. Daek sholat. Nah itu. Amun urang daek sholat teh eta teh naon? Menangkeun tina perjalanan syariat.
Syariat diomongkeun we syariat salat henteu naon can sampurna syariat tak saha. Maka kita mah ketika mendapatkan talqin zikir diperintahkan oleh pengersa Abah melakukan sholat yang sunat dan yang wajib dan melaksanakan zikir kalimat la ilaha illallah. Itu yang paling utama dari pengersa Abah. Maka syariatnya sudah mendapatkan, kita tahu sholat seperti apa di dalam Islam. Hakikatnya apa? Hakikatnya kita di dalam jasad, di dalam ruh sudah disimpan ingat kepada Allah Subhanahu. Disebut we salat hakikat. Mana salat hakikat teh? Urang lisan jasad urang ngucapkeun kalimat la ilaha illallah, dina hate urang teu lepas di mana wae ingat kalau Allah bi dzikrillah fil qulub. Iya ibadah hakikat teh. Tah syariat mah tadi naon? Ibadah ke masjid. Gitu. Tah iya ibadah hakikat. Tah syariat hakikat torekat. Mana torekat teh? Tadi ngabogaan guru. Urang mah cenah hayang torekat cenah. Tapi guruna teh komo guruna nu geus eueuh mah. Ai torekatnya nganu eueuh, tapi moal urang. Kira-kira ayeuna urang nyaho teh langit lapis kadua. Nyaho teh nyebutkeun urang mah rek ka langit ka lapis kadua, nyaho teu. Moal tepi mantak ketika bertorekat urang kudu punya mursyid yang hidup, yang ada, yang berbicara dan yang senantiasa membimbing kita di dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lain nu geus online. Ayeuna ngomong kitu kasih kulit. Ayeuna ngomong kitu. Cenah sakola ge ayeuna mah online euy cenah. Sakola ge online teu kasakolahan, mantakan kuring oge online boga mursyid pangarsa anu tos teu aya. Online sebutan. Cukurin teh online. Emang nyaho maneh nomor ka ditu teleponan. Amun aya nomor telepon maka aya aku nyemental nomor ayeuna. Nah, ini alasan yang tidak yang tidak menyesuaikan di dalam syariat Islam. Maka bertorikoh itu adalah mencari mursyid, yang mursyidnya yang ada, mursyidnya yang hidup, mursyidnya yang bisa berbicara dengan kita. Kita ketika tidak tahu di dalam ilmunya, maka bertanya kepada mursyid. Torikoh Qadiriyah Naqsabandiyah Majuriyah Layasinal Asamah tidak usah banyak bicara ke pengarsa Abah. Karena apa? Sudah menjadi kitab oleh pengarsa Abah. Apa? Jawaban 165 pertanyaan tentang agama dan tentang ketasawufan. Oh, mana saya dapat itu? Ulah minta gratis wae ka Abah teh. Saya ratu kali itu teh urang ulah manakiban mungkul balik itu menang naon menang karomah barokah. Kembali kali itu datang aya buku Abah. Mana anu ngajawab 165 pertanyaan kanggo diaos di rumah sabaraha duit 20.000 tah 100.000 itu atuh kali-kali. Ulah yang gratisan wae. Nah tadi pelajari tarekat itu. Lain online cek abaos teh naon? Ulah sok loba teuing nanya ka Syekh Mursyid Gobal. Tah loba nanti kitu urang bertorikoh teh ka Google searching apa itu torikoh. Dijawabna teh torikoh teh tepung jeung jagong. Allahu Akbar. Ada di pengarsa Abah kitabnya. Urang naikkeun deui tentang hate, melihat proteksi dina kulub urang dina hate, mana nu zikir, mana nu henteu, mana nu goblak, mana anu teu hirup, mana anu hirupna. Ada di dalam kitab pengarsa Abah aos naon? Kitabna Fadhailus Sudur, Miftahul Sudur, sakabehna aya. Kitab pengarsa Abah tah eta nu urang dikoleksi teh. Kenaon pelajari diri kurang kumaha zikir anu bener, kumaha salat anu bener. Teh nantinya penuh jawabanana. Loba lamun urang loba bertanya tentang torikoh, urang macan nyahoy kana torikoh teh, urang macan apa torikoh teh apa, tasawuf teh apa, mursyid teh apa, wasilah itu apa, khotaman teh apa, naon sih zikir teh. Tah dina buku 165 pertanyaan yang dijawab oleh Syekhul Masul, Syekh Muhammad Abdul Qadir Syekhul Masul Qadas Rasulullah, ada semua di situ. Sudah ditaruh oleh pengarsa Abah, hadisnya ada, dalilnya ada, semua sudah komplit. Teh naon boga buku eta mah urang teh moal loba nanya naon tapi loba merenya mau ka batul.
tah maneh teh hayang kieu teh kieu aya dasar kitabna nu diciptakeun ku pangaresaba. Ieu menjadi buku pangaresaba Baos pada Sulawesi yang 165 jawaban itu yang bertanya bukan orang biasa, lektor, penelitian di dalam Islam, naon mahasiswa UIN, mahasiswa Surabaya, setiap kuliah di seluruh Indonesia itu menanyakan kepada pangaresaba, dijawab oleh pangaresaba, semua selesai. Eta teh pertanyaan orang-orang. Nah maka sotbah manakib ka pangaresaba, cari buku itu. Cekenaon bikin ulah ditanya ku batur. Nah naonan mun eta torikohan euy? Ah urang mah hayang jikir we hungkul kitu jawabanna teh. Nah ini mau orang boga naon da boga guru, aya bimbinganna apa itu talqin zikir bisa urang ngajelaskeun. Apa itu torikoh bisa ngajelaskeun. Apa itu tasawuf bisa ngajelaskeun. Ulah pas Papudi ditanya naon si Papudi torikoh, ah mimilu we miming mah kitu. Mimi milu. Lamun ka bawah eta oge. Alhamdulillah. Itu maka ilmu kata pangaresaba itu wajib. Bukan hanya mengamalkan saja. Mencari ilmu adalah wajib. Maka apa ilmu maknanya? Menjadi kuat di dalam keimanan kita, menjadi kuat di dalam rasa kita di dalam berthariqah, di dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu. Yang pertama itu naon dina tasawuf teh taspa naon? Sod. Ulan kumaha bondet sod teh naon? Sotbah. Lamun orang bertasawuf, lamun orang bertoriko, tara ambrok jeung guru mursyid, komo hese ambrok jeung guru mursyid, berarti naon? Encan mutlak orang bertasawuf, encan naon? Encan bertoriko, sesubuh di dalam bertasawuf. Sotbah teh naon? Bertemu jeung guru teh. Maka diwajibkan orang yang sedang mendapatkan talqin, bila mana kosong waktunya, bila mana ada libur waktunya, bertemu dengan guru mursyid, yakinkeun oh iya guru urang geus ambrok jeung jasadna, ambrok jeung rupana, tah eta nu disebut diwajibkeun dina tasawuf. Sotbah diniana oge. Ayeuna urang anu boga mursyid anu geus eueuh rek ambrok di mana? So, ieu dina tasawuf dijelaskeun. Bertemu dengan gurunya, namun gurunya geus eueuh, urang rek ka mana ambrokna. Cenah urang ngosok, cenah we lamun kajading abang geus eueuh, cenah urang mah ambrok dina ngimpi. Nah, itu banyak yang seperti itu. Tanyakan, yakin itu yang datang adalah gurunya. Itu yang datang wali Allah. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun tidak bertemu dengan para sahabat ketika sudah meninggal. Kita siapa didatangi oleh aulia Allah? Oleh mursyid yang sudah ada, ngaca diri. Orang majikir kalau batilu itu 65 terpengek tambahan seletik gering 3.000 maut. Allahu Akbar. Tak dirinya orang datang. Orang mau didatangan wae selaku mursyid anu masuk raya teh. Siapa kita? Oh, Indonesia. Yakinkan tah dirinya. Maka di dalam bertasawuf itu yang pertama taubat, yang kedua sotbah, bertemu dengan guru mursyidnya. Eta nomor kedua. Namun orang gurunan eueuh, gurunan geus teu aya, geus pulang ka Allah Subhanahu wa taala, berarti batal dina tasawuf mah eueuh berarti meunanatnya. Eueuh meunana sotbah teh. Lain ka makam lain sotbah. Naon? Ziarah. Itu di dalam bertorikoh teh kedah dikaji ku urang tah dunia betakan namun jalma nu sehat, jalma nu berilmu, maka ketika mursyid yang dulu sudah tidak ada, maka cari lagi mursyid yang hidup, bukan cari mursyid yang sembarangan, yang sudah mendapatkan keilmuannya dari mursyid yang sudah pulang dan yang didirikan oleh mursyid yang sudah pulang. Jelas deh pangaresaba harus jadi mursyid, jelas. Orang yang mendidiknya seorang mursyid, ketika mursyidnya sudah tidak ada, maka wajib ada yang menjadi mursyid. Kata pangaresaba apa? Kalau tidak ada yang jadi mursyid lagi, muridnya pangaresaba anom, maka bah anom itu bukan wali.
bukan mursyid. Maka Abah Aos langsung naik. Semua tidak akan ada yang tahu rahasia itu. Abah Anom pada Sulawesi meninggal umur 96 tahun. Abah Aos mengisi kekosongan pangersa Abah Anom 4 tahun. Oh. Abah Anom meninggal 2011. Abah Aos terjadinya dan langsung booming menjadi seorang mursyid 2015. 80 genap 2011 ditambah 2015 jadi seberapa tahun? Hah? 100 opat 80 genap 2011 pupusna Guru Agung pangersa Abah Anom dilanjutkan untuk mengisi 100 tahun pangersa Abah Anom menjadi mursyid sesuai hadis. 4 tahun membeban kemursidan Abah Anom, Abah Aos pada Sulawesi menjadi genap kemursidan pangersa Abah Anom menjadi 100. Maka di dalam hadis dinyatakan kemursidan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan ada mursyid lagi setelah 100 tah Abah Anom ke 100 Abah Aos 100 tahun teh ngandapkeun 4 tahun mengemban amanah yang sudah menjadi tugas gurunya pangersa Abah Anom. 2015 Abah Aos menyatakan sekarang selesai mengemban amanah Abah Anom dan sekarang Abah Anom sudah bersama dengan Abah Aos untuk menjalani kemursidan yang ke-38. Jelas. Oh, banyak orang yang tidak mau mengapa pangersa Abah Aos. Naon? Ada hadisnya. Sinang mursyid kamu eueuh teh Allah minta teh 100 tahun deui kan jelas kok Abah Aos dijelaskan ku Abah Aos. Jelaskeun naon? Abah Anom pada Sulawesi meninggal 96 tahun. Ku Abah Aos ditambahkan 4 tahun menjadi 100 tahun. 2015 Abah Aos sudah menjadi kemursidan ke-38. Tah eta yakin urang. Eta ilmu urang ngabahas teh. Entah kalau mau ngobrol ada ngomong teh mau bisa sekali mursyid mah 100 tahun dari itu. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala lamun di alam dunia ieu mursyid hancur. Entang-entang mursyid di lamun wa ustaz, wa salat hancur eta lemur. Daras. Komo teuing umur mursyid. Nah, kapikir kurang sorangan. Tong-tong 5 jadi 5 orang sorangan namun kurang tara salat hancur di mau. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman di mana dirikanlah salat di mana ada. Maka pangersa Abah menyebutkan naon salat teh di mana we urang mah. Maka pangersa Abah Aos menyontohkeun ka urang sadayana teh di mall salatan teh itu Allahu Akbar. Urang mah ngahuleng. Naon salat di mall? Enggak ada. Karena naon? Pangersa Abah dimanapun, kapanpun, apapun tempatnya akan menjadi ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Urang mah beda, kamu teh lain salatan monon. Usoli ngabiakeun duit salaki. Kamu teh kitu. Beda jeung Abah mah kunjungan Allah. Jeung salaki teh usoli sunatan jebol kabeh. Allah. Dan ini baru thariqah itu harus mempunyai ilmu. Orang mah teu berenangan ilmu dina pangersa Abah Aos naon? Tinggal baca, tinggal ngamalkeun, tinggal ngagayem. Naon? Beuguna aya kabeh. Penggalian di dalam hati, hayang nyaho rahasia bulan, baheula mah hese, hayang hajat teh kuduna nya ngadukun heuh. Abah, punten bisa nabas naik tanggal teh halus poe naon gitu. Loba eta nu kitu teh. Naon ku Abah teh diciptakeun kitabna Fadhailul Syuhur. Naon fadilah bulan demi bulan, hari demi hari, tahun demi tahun sudah dijadikan oleh pangersa Abah kitab yang untuk patokan kita mana bulan yang bagus, mana yang bulan yang harus dijauhi, mana bulan yang harus menjadikan kesabaran di dalam diri kita. Alhamdulillah. Tong panjang teuing kuring sekolah teuing ceramah teh rada jauh balik soalnya di kita masuk ke Bandung, di Bandung balik kita Cikampek.
Alhamdulillah. Syak itu mudah-mudahan bermanfaat untuk si kuring, untuk sadayana ikhwan wa thariqah fadilah naksaban yang mansulah sinarasa. Pesan Abah si kuring, naon ikhwan teh kedah apal nyaho kana tentang thariqah, nyaho tentang kana talqin zikir supaya nalika ngajak batu teh jelas jeung jentre manfaat dina fadilah kurang berthariqah bakal nyelametkeun fi dunya wal akhirah. Ila hadrati sufyan zaman Syekh Muhammad Abdul Qasim Mas'ud Qadas Masirah wa usulihi wa umuri wa lisisati kullu sayhum al-Fatihah. Ya begitu, mudah-mudahan membantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala nabiyil hashim Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala nabi